Ja mam zarostki w dokrętce, Kasia, mam to do ciebie. Pokorza taki kołocz, który się mianował jednojajowiec. Ja specjalnie użyła tego słowa, bo on był ryty z jednego jajka. Wy byście padali murzynek albo murzyn, no ale wiecie, teraz są inne czasy, zaś nie śmiemy być rasistami, czyli pozostaniemy przy jednojajowcu. Ja mu jeszcze poświęcę osobny odcinek, ale chciałam wam padać, no Kasia, ty jest wegetarianka, ale jadłaś kiedy wędzono nutria? Nie. A wszak nutria wygląda, nie? Wiem, dziadek miał. Ona ma takie pomarańczowe zęby, nie? I z tego w tamtych czasach robili kabanosy. I teraz tak, na kartki to była kawa 10 deko na miesiąc, gorzała pół litra, cygarety, ja już nie pamiętam, bo ja nie kurza, ale te, co nie kurzyli i nie pieli, mieli taki, powiedziałabym, towar wymienny. I czemu, że o tej nutki zaczyna? Bo ja miałam takiego znajomego, kiedy przed Sylwestrem, do cały czas my są przy świętach, kiedy przed Sylwestrem przyszedł ku mnie i się pytał, nie, czy ja bym mu nie dała 2 kartki na gorzoła bezzwrotnie, a on mi za to do richty dobre mięso. Ale nie padał mi jak, ja tam mi potrzebowała te gorzoły, dałam mu te kartki i on mi przed samym Sylwestrem przyniósł 2 kilo kabanosów, richty były pyszne, ale potem się pokazało, że w tym drugim bojtliku to były wędzone nutrie w całości. Zaś, ja nie wiem, czy wy wiecie, jak nutria wygląda, to taki wielki szczurek, taki tej wielkości, albo jak kapibara kieruje tako, ale zaś takie, i ma takie pomarańczowe zęby. Ja wam powiem, że my nawet w tych czasach z tych zębów robili biżuterię. I te nutrie, że uważyła, była to dobra baza na żur, no mój chłop się strasznie brzydził, a jak się jeszcze pokazało, że te kabanosy były z tych nutri, to się prawie, że pożygał, no mnie to nie wadziło, ale odkryłam jeszcze coś innego. Teraz, wiecie, my mamy takie rozmaite, wypasione restauracje, co by nam się uwidziało, to my to mamy, nie? No pieniądze tam mieć. I wedle mnie tam, wedle hotelu Tychy jest suszarnia, czyli nie kaj się pranie suszy, no suszyje. I tam nam kiedyś podali kalmary z czosnkiem i ze szpinakiem. Zaś jak nie wiecie, jak wygląda kalmar, to zaraz powiem, czemu o tym godą. No tam to było posztrajchowane w plastry, ale kalmar, przedstawcie się, prezerwatywa ze średniowieczu. Tako, z takimi rubymi ściankami i na końcu takie do kilania. Tak wygląda cycek od kalmara. To jest tako choćby ośmiornica albo co. I dzisiaj to jest takie eleganckie kalmary, nie? I ta porcja, taki ucięty z tym szpinakiem i z tym czosnkiem, to ja się boję zapytać, wiele kosztuje, bo my się o ten szpinak rozchodzi. Kalmar zostawią, bo mi się wspomina co. Kalmary, one były przez jakiś czas za komuny we sklepach rybnych. I to się kupowało na kilo, nie? I co my z tego robili? Nawet fungował wtedy przepis, nie w internecie, internetu nie było. Mama mi przepisała taki przepis na flaczki z kalmarów. I no, że co by w ogóle dojść do tego, co by to było jadalne, to trzeba to było zagotować, wylać woda, zagotować, wylać woda i tak 6 razy. To jak z flakami. Ja dokładnie, no, bez to się nazywało flaczki z kalmarów. I całkiem mieszkanie jechało taką starą rybą. Ja w zasadzie doszła do tej 5. wody i potem z tych kalmarów zrobiła te flaczki. No zaś to ino ja jadła, bo mój chłop poszedł do haźla żygać i on by nie przetrwał, jakby dłużej była komuna, ale one były richtig dobre, to tak musiało... Ale to jak placki tarta? Jak to nie, jak flaczki.
To się normalnie... Jak flaki gotowałaś. Ja. A ja cię zrozumiała placki. Teraz Nie, myślę, jak tyś placki... Flaczki. A, Flaczki, widzisz, no że ta wychodzi. woda trzeba było ślewać. Także odkryłam to i to było bardzo tanie. My to tam kupowali za pora złotków. Ja nie wiem, czy to w to szafnął do tej 6 wody, żeby to potem było zjadliwe, ale to trzeba było bardzo długo gotować, bo takoby opłona, nie? Taką konsystencja, zęby od tego odskakiwały. No, także jak będziecie jedli kalmary w sushi, to sobie przypomnijcie, że my też już jedli za komuny kalmary. Chyba wszystkim już obrzydziła. No, dokładnie.